13. Hamsatna sungah Jesu. The suffering of Jesus. Lesson a tawpna hi ta ei guai. Quarter thumna bei ta ei. I lesson a hoihhoih tawh hih sungah bang hong hilh nuam hiam cih pen hamsatna sungah Khrist tawh cih thulu hi a, Topa Jesu tangthu vive hi zen maw? Tun lesson 13na zong a thulu a butunga tawh kibang aina, a masa inah tua ka pau a tel mi khempeuh, leitung pumtuama om tua ka pau a tel mi khempeuh, hong na ngaihsak khempeuh tungah lungdam hong ko ing ei. Topan thupha hong pia hen. Ministry of Healing laimai 135na ah Topa Jesu Gethsemane huanah a hong sih dinginah mihing khat bekbekin gupna ngah ding hileh zong sih thamsa ci ahih manin, kei bang mi hampha kisa mahmah hing. Bang hang hiam cihleh leitung kumpite in hong thei het lo, kuaman hong thei het lo lel ahih hang, Pasian in vantung pan kei bekbekin gupna ngah ding hileng zong sih thamsa cih pen nasia lua hi. In hampha kisa mahmah hang. In hih ka pau a tel khempeuh zong hong hawm nuam ing, nong na ngaihsak un. In tunia pen a nunung ding hita, quarter thumna bei ding hita inah, Topa Jesu tangthu hi in thupi sa mahmah ing. Kam ngah ah Mate lian 27 neu 46 ah nitak nai 3 hun pawl laitakin Jesu in nakpitakin kiko a, Ka Pasian, ka Pasian aw, bang hangin kei hong taisan na hi hiam? A ci hi. Eloi, Eloi, lama sabakhtani? A ci hi, ci ai ve. Topa Jesu in singlamteh tunga a sih pen haksa sa mahmah hi. Ahi hangin i theih dingah singlamteh tungah a si masa hi tuan lo hi. Tua ciangin genthei haksatna thuak masa zong hi tuan lo hi. Ama sangin a thuak masa zong mi om mah hi. Ahi hang a kilamdanna khatah Topa Jesu thuakna pen ama mawhna het lopi mah midangte, leitung mite ai dingin hong thuak a, tua banga a thuak mi khat beek om lo hi. Tua manin dotna om a, hih banga siatna leitunga hong pai pen koi lai pana hong lut hi mawk hiam cih dotna om hi. Tua dotna pen i lesson in a phina ah Pasian hong piak deihtelna zatkhialhna pan hi cih maw? Pasian in mihingte, vantung mite, leitung vantung a bawl lai-in deihtelna pia a, power of choice pia hi. Nuamtakin vantung mite hitaleh, Adam le Eva te hitaleh, deihtelna pia a, tua pen a ut leh ama thu thu dingin deihtelsak a, tua deihtelna pen a zangkhialte Pasian tawh kilehbulh hi. Hih lai-ah kua in na zangkhial hiam cih leh Hosea 14 a neu 12 pan sim lehang, dawimangpa Lucifer, Satan in na zangkhial in ah, ama tung panin siatna hong kipan a, tua siatna a hu ding le a dal ding le a gum kik dingin Topa Jesu piangsakpa kumpipa, vantung mite commander pa hong kipia na hi hi. In Topa Jesu hih leitungah a nuntak lai-in ah, Lai Siangtho in mun tampi takah gen lo hi. Ahi hangin a gen lo hi lo hi. Tampi tak kigelh lo cih thuna hi a, Luka lian 2 a neu 7 ah Jesu suahna kigelh hi. Jesu hong suah ciangin mihau in hong suak het lo in ah, mizawng mahmah, kuama deih loh, inn sunga suak lo, bawngbuk sungah, bawngkuang sungah kisial in tua bangin niamtak le mi ngaih loh takin hong suak a, zawng mahmah nu le pa pan hong piang ahih manin, kum 2 khawng hong cin ciangin biakinn ah a ap ding ciangin zong vakhu nih tawh biakna pia dingin hong pai uh hi. Mate lian 2 sungah en leuleu lehang, Topa Jesu pen naupang hi napi in kumpite in thah dingin zong uh hi. Lamdang maw? A taktakin nang le kei zong kumpite zong ci kei ni. Na lawmte khat in, mihing khat in thah dingin hong zong leh baih het lo ding hi. Topa Jesu naupang naungek hi lai a, ahi hangin Herod kumpipa in thah sawm a galkapte tawh zongsak hi. In ahi hangin tua lai mun pan vantungmi in paikhiasak a, Egypt gamah bu dinga sawl ahih manin Herod thahte lakah Jesu kihel kha lo hi. Tua zahta in naupang tampi tak si ahih manin ah, Mate lian 2 sungah 18 ah Rama zong ki-im zo lo, kikhem zo lo in kap hi. Bang hang hiam cih leh a ta om nawn lo hi, ci ahi ve. Tua mana Leviticus a lian 12 a neu, Siampi Laibu 12 a neu 6 le 8 ah a gen kholh bangin ah, Topa Jesu pen biakbuk ah, biakpiakna ah, nau-apna ah vakhu tawh hong pai, vakhu nih, kum 2 pha tuu ahih kei leh vakhu tawh hi ding a, kum 2 pha tuu nangawn nei lo ahih manin Topa Jesu vakhu tawh hong ki-ap hi. In Topa Jesu nuntakna pen a neu lai-in tampi tak kigelh lo, kigelh khol lo hi. Ama gentheihna le ama thuaknate pen amah i gensa bangin amah a masa hi lo hi. Tua le tua bek hi lo in ah, amah pen Bethlehem ah suakin Nazareth ah khang hi. Hih Nazareth khua pen khuagina lo hi. Tutung zong va pai ungin Nazareth khua in va en hi ung. Tua lai-ah hong lak uh in ah, tuu khawng ganhingte a piakna, a an vakna khawng uh, a nasepnate uh, tua taka tourist guide ten hong lak in ah Nazareth va hawh hi ung. Nazareth khua pen khuagina lo hi lel ahih manin, Topa Jesu popular khol lo hi. Philip in Nathanael a sap tungtang bangin ah, Nathanael in bang na ci hiam cih leh, Johan a lian 1 a neu 46 ah, Nathanael in Philip kiangah, "Aw, Nazareth khua tua bang mi piang thei maw? Nazareth khua khuagina lo khat hi lel lo maw? Tua bang mi piang thei maw?" a cih ciangin Philip in, "Pau kenla hong zui phot aw, hong zui inla en aw," ci ahi ve. A lamdang mahmah khat ah leitung buppi ah mawh nei lo cih bang om lo in ah, Adam le Eva bel a kibawl tungin mawhna a bawl ma-in midikin Pasian in bawl a, mawhna nei loin nungta uh hi. Ahi hangin amau deihtelna tawh mawhna hong bawl a, tua panin mimawh hong suak hi. Ahi hang a lamdang mahmah ah Topa Jesu pen mawhna nei loin khang thei hi. Hih lai-ah nang le kei a dingin bang phattuamna om hiam? Topa Jesu hun lai-in zong mawhna a om lo hi lo hi. Kim le pamah siatna a dimpi in om hi. Ahi hangin tua lakah Topa Jesu mawh lo thei hi. Bang itna upna, bang a gennopna hi ding hiam? I maw, nang le kei zong i paulap ding om lo. Leitungah i kim i pamah a siat mahmah hang mawh loin kiom thei hi. Jesu in Peter sungah i zuih ding a khekhap hong koih hi, ci ahih manin, Topa Jesu i um in Kha Siangtho ngen hi leng Jesu nuntak bang kinungta thei hi cih hong hilh nuam hi. Mawhna in bel mihing khempeuh ukkip tu laitakin leitungah bang hangin hong ukkip hiam? Ahih kei leh tua ze-etnate hangin na lunghauh zaw hiam? Bang thu hong hilh nuam hi ding hiam? Hih Topa Jesu tangthu i sin pen Adam le Eva sim loh mawh nei lo khat beek om lo. Adam le Eva zong mawhna a bawl ma ciangciangin midik hi bek a, mawhna hong bawl uh hi. Ahi hangin Topa Jesu ahih leh mawhna khat beek bawl lo hi. A lungsim ah zong mawh lo hi. Tua pen bang hong hilh nuam hiam? Mawh nei loin kinungta thei hi cih hong hilh nuam hi. Christ Subject Lesson laimai 69na ah Topa Jesu nuntak bangin kinungta ding a, tua khit ciangin amah hong pai-in hih teng hih teng kei a hi hong ci ding hi. Tu-in ah leitung sia mahmah ahih hang Topa Jesu nuntak bangin kinungta thei. Bang hang? Kha Siangtho i nget kul. Kha Siangtho in hong ompih leh maw, Jesu nuntak banga nungta ding. Ahi hangin dawimangpa in mihingte lungsim sungah bangci sep hiam cih leh a lai a lai hi lo. Jesu kibang zo lo ding, Judah mite, Israel mite in thukham a zuih zawh loh mana Jesu si hi khawng ci manggawp hi. Dawimangpa hong hilh hi. Ute naute, tua pen Lai Siangtho deih dan hi, Lai Siangtho sungah a om dan hi lo a, Jesu in hong nuntakna pen, Jesu leitungah hong pai-a hong sihna pen Pasian thukham kizui zo lua hi ci-a hong hilh dinga hong pai hi. Tua ciangin dawimangpa zuau phuak hi ci-a gen dinga hong pai hi. In hih takah mihingte in Jesu hih lai-ah hong pai ciangin ah, aman a mite gum dinga hong pai hi napi-in ah, ama mite nial cihtakin nialin, ngaih loh cihtakin ngai loin, a tawntungin ah nial uh in hawlkhia uh hi. Tua mana Topa Jesu in Mate lian 12 a neu 22 khawngah i sim takteh, mittawte khua musak, bengngawngte khua zasak, khelbaite lam paisak, dawiveite hawlkhia ahi ve. Ahi hang tua laitaka mite in dawi pen a hawlkhia ciangah a dawi mah tawh hawlkhia hi. Dawi lawm nei hi. Tua ahih manin amah a hawlkhiate zong dawi hi ci ahi ve. Tua mana Topa Jesu in bang a genna ah, a bang na gen hiam cih leh, aw, Satan pen amah le amah kihawlkhia le bel a gamkip lo ding cihna ahi ve maw? Ci lel hi. In ahi hang Topa Jesu pen kuamah in ama pianna ten sang zo lo hi. Kamsangte genkholhna a gen in ah, Luka lian 4 a neu 21 pan 30 a na sim leu cin, kamsangte in ama khua ah vang ngah lo ding hi maw, kuaman um lo ding hi ci ahi ve. Tua manin mihingte dinmun hi a, Pasian kamsangte in ama khua ah mun nei lo ding hi. Tua manin Topa Jesu zong ama kianga omte in bangmah um lo hi. Ka Kapernaum zong tutung va pai ung in ah, mi teng nawn lo maw kai ve. In, mi tenna suang khawng bel kiciang in ahi hang inn om nawn lo hi. In mual suang kiat in Kapernaum ci-a kigelh ahi ve. In tua pen Topa Jesu a nial, a nial uh ciang, khatvei bek hi lo, a nial det uh ciang, Topa Jesu in bang ci hiam cih leh Jerusalem khuapi adingin kap in ah, Jerusalem khua, Jerusalem aw, akpi in a note a kha tawh a huai bangin kong huai nuam hi, ahi hangin nang na ut kei hi. Tua manin en in ci ahi ve. Na inn ci, Zerubbabel lam maw, Solomon kumpipa lam pen Babylon ten susia in, tua khit takteh kum 70 khit teh Zerubbabel te ciah kik in va lam uh ci leh, kum 40 val khawng a lam uh pen hoih mahmah in, tua pen zong Topa Jesu a sungah thu hilh hi. A nial, a nial uh ciangin Topa Jesu in, na inn uh gamsim thamin kinusia ding hi. Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen na cih mateng tua kipan nong mu kei ding hi ci ahi ve. A biakinn sungah Shekhaina om nawn lo ahih manin Topa Jesu om nawn lo in ah, tua Titus lam, aw, hi lo, Zerubbabel lam Jerusalem biakinn zong Titus in AD 70 kum ciang Topa Jesu vantung a kah khit zawh kum 40 ciangin susia hi. Topa Jesu in, mite in um lo, lo lawm lawm uh ahih manin ah, nakpi takin gen a, Johan a lian 8 a neu 58 le 59 te ah sim lehang, Abraham om ma-in kei om ing ci ahi ve. Zadah lua mahmah uh in a laisai, nang naupang no zan mah a khang, ka pu ka pa uh Abraham sanga uzaw maw nang ci-in suangtum tawi in a den sawm uh cianga bang diang den sawm na uh hiam? A thuhoih na gen mana hong deng ding hi loin maw, Abraham peh ma-in om ing na cih cianga hong deng ding hi ung ci ahi ve. Ngaihsun lecin Topa Jesu in a gengen hang a mite in um lo. Pasian Tapa hi ing, keima bawl hi, Abraham ma-in om khin ing, ci ta leh um lo ahih manin, Kaiapha maite hong tun ciang, Herod maite hong tun ciang, kam khat zong gen nawn lo ahi ve. Mihing Tapa hi ing ci nawn het lo. Ahi hangin Kaiapha in Pasian min a sang bel Pasian min tawh hong dong ing a cih teh, na cih bangin ka hi hi, ci-in bang gen beh ahi. En lecin, leitung tuangin hong kumsuk na mu ding hi ci ta ahi ve. Tua hi takteh Kaiapha bang pen special thawhkikna ah Topa Jesu hong kumsuk mu dinga tho ding hi cih pen kitel mahmah ahi ve. Johan a lian 8 ah maw. Tua pen mite in Topa Jesu telkhial den. Nang le kei in zong i telkhial ding a lauhuai ahi ve. In a telkhialh man uh a, a nuntakna uh kisia hi. In a taktak a i tate khawng in hong do leh a na dia. David a tapa in do maw? Absalom in do ahi ve. Na sa mahmah ahi ve. Jerusalem khuapi pana a kheuhuak tawh pai in tuaksuk in Kidron puam a taisuk in, tua takte Olive mual a kahto ahi ve. Olive mual a kahto in tuaksuk kik in Jordan gun kan ahi ve. Jordan gun a kan ciang tua lai-ah a zing cianga tua Jordan gun a pha a kan a kipha uh ahi cianga a galkapte gun pangah mangbom lakah, khaumang lakah kivat uh in, khangno vive cianga gampalak a om thei loin, taimang uh in, lel uh in, Joab in a vekpi a vat ma in, tua lai-ah Absalom zong tua lai-ah si ahi ve. Tua manin i tate in hong do leh na mahmah ding maw? Tua pen Topa i do leh maw, bangzah ta i Topa in na sa ding hiam? I Jesu thuakna i telsiam nading bang om na sa? Leng maw, in Absalom donate, Jerusalem kisiatnate, Topa Jesu in sumbawlte in a tel nadinga vantung gam sum phum tawh genteh, lokho mite in a tel nadinga khaici vawh tawh genteh, ngabengte in a tel nadinga ngen tawh genteh, tua bangmah in Topa Jesu in ama hong itna i tel nadingin i tate khawng tawh hong genteh hi. Tua manin bangci up ding in a taktaka Selected Message Volume 3-na, laimai 129, dawimangpa in Topa Jesu nial den hi. Midangte nawlkhin, midangte ngaih loh na thuak ngeina nuam lo maw? Naupangte Zangkong, Kawlgama om lai-in ah, Zangkong ah ei mite i a naupangte uh, Sia Dal Mang tate, Sia Hau tate, a lawmte uh tawh kithuah in, Kawlpau a makhaw-bu cih ziau pen kap zo uh ahi ve. Ngaih loh nop lo ahi ve. Kinial pen kiptuam bawl khawng, kideidan khawng thuak hak mahmah ahi ve. Tua mana Topa Jesu amah a mite gum dinga hong pai in, a na kinial pen ama adingin a baih ding hiam? In Topa Jesu hong sih ding ciang kum 33 hong phak ciang, a thuak tengteng lakah bangmah tawh a kiteh thei lo pen bang hiam cih leh, Gethsemane huan a a thungetna. A beisa hun lai-in ka Pa in na sem a, ken zong na ka sem hi. Kei ut bang ka gen kei a, ka hong sawlpa ut bang ka sem hi, ci ahi na. Pasian in ompih, a Pa Pasian in ompih, a ompih lam zong thei ahi ve. Ahi hangin hih Gethsemane huan a lut lian ciangin Pa Pasian in a ompih lam kitheisak lo in ah, nang le kei bang lianin thuaksak hi aw. Bangmah thei lo, nang le kei in zong thu i nget teh, Pasian in hong dawng, hong dawng lo i telna, i tel khol lo maw? I in, ahi hangin hong i tel khol loh hang hong dawng lo hi lo hi ci ahi ve, Step to Christ sungte ah maw. In Topa Jesu zong a ompih lam kilang lo ahih manin ah, hih lai-ah Marku a lian 14, a neu 34 a nek khawm hong nek khit uh ciangin Jerusalem pan tuaksukin Kidron kuam ah, Kidron lui ah galkai in, Gethsemane huan ah hong lut ahi ve. Tua pen a khatveina hi loin tua bangmah in a mi a nungzuite paipih zelin Gethsemane huan ah thu ngetpih zel hi. Ahi hangin tua ni pen nidang tawh kibang loin bang kammal zang hiam cih leh, si dektakin ka dah hi ci ahi ve. Tua kammal zang hi, Marku a lian 14, a neu 34 ah, si dektakin ka dah hi, a nungzuite kiangah. Hih lai-ah na hawl unla, hong na ngak un cih kammal maw. Tua na henhen na hawl unla, na manin ah hong na ngak un, thu hong ngetsak un ci ahi ve. In tua pen amah tua tak panin ah a gamla lo suang lot khat tan ding gamla khawng pai in ah, bang hih hiam cih a kimu ding, bang gen hiam cih a kiza ding ciangah, boksuk in ah thu ngen hi. Khatvei thu ngen, bangmah a kilang lo. Nihvei thu ngen, bangmah a kilang lo. Thumvei thu ngen. Hih lai-ah Gethsemane huan a lut lianin, len lo, kilen lo hi leh tuk ding zahin hoi hi ci ahi ve. A tha nem, an nek loh sawt, a lungkham ahih manin a khua-ul pen sisan malgol bangin tak hi ci. In a mai pen a mel bang kikhel hi. Nungzuite zong lamdangsa, Peter, James, John te khawng in lamdangsa, tuate lamdang a sak uh, tuate hong at uh hi. Tua manin tua zah a haksa pen kum 33 a phak sung ah a thuak dangte tawh tehpih ding khat beek om lo ci zen hi. Tua manin amah pen nakpitakin thuakin si dektakin ka dah hi. Khatvei lai-in amah pen piangsakpa hi a, Pasian hi a, hong tanpa, hong honpa, hong piangsakpa hi in ah hong it a, in hi na, nang le kei pen gupna ngah dinga hong teelpa hi ci-in Efesa lian 1 a neu 1 pan 4 ah gen ahi ve. Ahi hangin tu laitakin tua Gethsemane huan hong tun ciangin khatvei lai-a maw, amah pen in mi tampi tak a Pa kiangah thumsak ngetsak, a tawntunga mi a ding a ngetsaksak hi napi in ah, tu laitak ciangin ama a ding khat beek in thumsak ngetsak le ut sing maw ci ngeungau hi aw. Kuamah in phawk lo, bang phawk ka hiam cih leh, ken ka ta ka om lai-in zong ka ta ah, tua takah bangmah sem lo dinga dan thong dana hong kikoih lai-in ka ta ah ka lungkhamin ka thuak dan khat mi khat peuh in a lai ci-in hong thuakpih om leh nak ut sing maw ci ngei mah ing. Kei a te gen tham lo hi. Ahi hangin ka experience pen hong kitheihpih leh i lungkim tuam leh kilawm hi. Tun hi takah Topa Jesu in mi tampi takte a dingin thumsak a, ahi hang ama a ding a thumsak khat beek om lo hi. Khat beek om le ut mahmah hi ci zen hi. Tua manin Johan te nungzui Peter te kiangah, hih lai-ah na om unla thu ngetsak un, na ngak un ci ahi ve. Marku a lian 14 a neu 33 te ah thumvei thu ngen in, a ngetna, Pa aw, hih hai maw a kipelh theih leh kei tawh hong kipelhsak in ci ahi ve. Ahi hangin kei deihna bang hi kei hen, nangma deihna bang hi hen. Tua ciang khatveina Ngah maw ngah lo kitel lo. Nih veina ngah maw ngah lo kitel lo. Thum, tua laite in dawimangpa pai in va tawng lai, va nasak lai. Na pan hong it takin hong dawng kei de. Na pan hong it lo hi. Na nungzuite hong it lo hi. Na nungzuite lakah khat in hong lehhek hi. Na nungzuite lakah khat in na it penpen in zong thum vei dongin hong nial ding hi. Hih lai-ah na si hangin si lecin kei khut sungah om ding cin a thokik nawn lo ding hi teh. Na si hangin kuaman khat bekin gupna ngah ken teh. Tua manin thotho inla si dah o, vantungah ciah in ci ahi ve. Ngaihsun lecin tua hun laitakin Topa Jesu Gethsemane huan pan vantungah lengto ziau nuam le lengto thei hi cih pen dawimangpa nangawnin tel ahi. Ahi hangin Topa Jesu in sih ding teel, hih leitung hot ding hong teel ahih manin a thum veina a pai ciangin gahbil ah hong tuaksukin Pasian vangliatna tawh hong tuak ahih manin dawimangpa lau cihtakin lau in nakpitakin taikhia hi. Gahbil ah hong tuah ciangin huan sung khempeuh khuavak in, khuang vak in ah, nungzuite zong khang loin limtakin en in ah, gahbil ah in a tal pan domin vantung lam kawkin, na pan hong it hi, ci-in a nihna, na sih manin leitung mi tul tampi in gupna ngah ding hi. Tua tegel tawh gahbil ah in va hehnem hi. Luka a lian 22, a neu 41 pan sim le uh cin maw. Tua a hehnem khit takteh a theih nop thei ahih teh tha ngah mahmah i ci dia. Tua mana Ministry of Healing laimai 135 mah hi ci ing. Tua takah mihing khat bekbek in gupna ngah ding hi leh zong Topa Jesu in tipiau de, sih thamsa hi, ci ahih manin hong pai in ah, limtakin ihmu o, ci hithiat. Tua khit takteh ihmusak hithiat in ah, Judah siaka zo le galkapte hong pai ta, a khe ging za ahih manin a nungzuite phongin tuate dawn dingin pai a, hong lehhek pa hong pai ing, tho ta o ci. Tua takteh hih lai-ah Gethsemane huan ah a thunget lai-in haksa mahmah a sak hang, nambat khat ah a suahtak nang gel lo maw. Dawimangpa in vantung kah le lo ci ahi ve, kah thei hi cih thei ahi ve. Amah ut le bel kah thei mah ahi ve. Ahi hangin a kah ding hi lo. Tua a suahtak nang gel lo. Nihna, mihingte bang lian a thuak. Thumna, tua a thuak pen Pasian hehna dan ahi ve. Na nek ni-in na si ding hi a cih pen dan hi in ah, tua ahih manin Pasian dan nak liat si e cih tel mahmah hi. Tua banah kamsangte genna Zekhariah a lian 13 a neu 7 ah, namsau aw, khang lo inla tuucingpa sat lum in ci ahi ve. Tua pen a tangtunna mun hi. Tua pen Topa Jesu in telsiamin thuman thutak bangzah ta in nasia, bangzah ta in thupi hiam cih hong tel hi. Amah in midangte khempeuh thumna maisak napi-in ama adinga a thumsak ding om lo ahih manin lunggulh mahmah hi. In Topa Jesu thuaknate a nasiat dan nang le kei in zong tun i thuak khawmkhawm tek thuak maw? Ahi hang i theih ding khatah Jesu thuak loh, a thuak khak loh ze-etna ei thuak ding om lo. Jesu thuak bang zong ei mihingte in kithuak lo. Topa Jesu thuak pen mi khat bekbek in thuak kha lo. Tua mana bang phatuam i hiam cih leh i maw, bangzah ta in haksa na sak hang, bangzah ta in na dah hang, bangzah ta in thuak hang na sak hang, nang sangin Topa Jesu thuakna na sia zaw. Na lampi ah ling a om leh a lu tunga khuapa phawk in, lunggimna dahna na tuah leh maw, nang sang a siang zawpan zong thuak hi, ci ai ve. Tua pen Topa Jesu hi. Nang bang na ci tel hiam? Pasian hong itna bang ci danin na tel hiam? Na tel mahmah nadingin khat hong gen leng, na neih teng lakah a lian penpen piakhia dingin kituah lecin, na tate lakah, na tate Pasian adingin pia dingin kituah inla, na neih lakah lian penpen piakhia dingin kituah lecin, tua pen Pasian dinmun hi. A neih lian pen a tapa khat bek hong piak pen hong itna a kitelna hi. Tua banah, singlamteh tungah Golgotha kici, lutang guh a cihnopna ci-in, tutung ka pai uh a zong, Calvary mual pen mun nih, Roman Catholic ten khat occupy in a, Protestant ten khat occupy uh ahi ve. Tua tegel va en kak kai ve aw, koi zaw kilawm zaw hiam, koi zaw hi ding hiam cih zong amau zaw a thei tuan lo ve. Ahi hanga Lai Siangtho sungah lutang guh a cihnopna hi ahi Golgotha mualah ci ahi cianga, RC ta pen Calvary mual pen amah kui gawp lo ahi cianga inn lam belh uh e, innpi sung ah tua mual koih mawk uh in, tua khat, tua ciang, Protestant ta va pai leuleu in, a suangte suanggol vive hi in, lutang bang dan mah a, mi mel dan, luguh hawm dan mah a, a mualte om mai ahi ve. Tua in tua mualte pen amau zong lakin tua mualte pen suanglom lak, luguh kithuap tiltal dana a om pen, hihte ko lutang guh nidangin, a mi lutang guh mel taktak zong om in, huihpi in hong a nawk ciangin a pawlkhat hong cim hi ci uh ahi ve, a omten maw. In hitakah Topa Jesu tua mual ah han, ama han tawh kinai ahi ve. In tua lai-ah, singlamteh tungah a khai uh ciangin Mate lian 27 a neu 45, Eli, Eli, lama sabakthani, ka Pasian, ka Pasian aw, bang dingin hong taisan na hiam? In, tua laitaka khuamial in tuam ahi ve. Hong dong ning, bang hanga khuamial hi ding? En ngaihsun in a khuamial ci ziau hi ve. A hang pen kamsangnu in hong gen cianga, ni nai 10 khawng pen ni a hat mahmah, nai 3 khawng ni a sat mahmah laitak ahi ve. Ahi hanga ni in en ngam lo ahi teh a maisel in khua a mial hi ci zen hi. Nang le kei in mihingte in hong bawlpa theih loin cilphih in, pangbet in, tum in, sat in i om laitakin, neichiate in ni in a mai en zo loin a maisel hi. Tua laitakin khuamial, leitung khuamial in tuam a, a khuamial lakah Eli, Eli, lama sabakthani ci. Ka Pasian, ka Pasian aw, bang dingin hong taisan na hiam ci. Pasian in taisan a, taisan lo. Taisan lo lua kisa in ah Pa Pasian le vantung mite a singlamteh phungah om ci hi aw. In ahi hanga a singlamteh phungah om in khuamial in tuam kei leh a kima mi khempeuh si ding ahih mana khuamial in a tuam hi ci ahi ve. Ngaihsun leng tua a thatte a dingin a nat dan ding maw? Pasian tapa khat bek hi na tua pen, a sih laitaka Pa Pasian nangawn a singlamteh phungah om. Tua mana ken Topa Jesu a sihna a thuakna ah Pa Pasian zong kap inteh ci hi ngaw. Singlamteh phungah om inah tua khitteh a zozo hi a cih ciang zinlingin suangpite kitamin hankongte, mi siangtho hante kihong hi. Biakinn dalna puan a tunglam pan a nuailam dongin phel nih kisua. Suangpite kitamin zinling hi. Tua ni-a kigo ding tuu Abib kha 15 ni hi a, ama tuu tangin Topa Jesu si ahih manin tua a kigo ding tuu pen tai inah siampipan a temkiat suah inah tua ni-in tuu kigo lo hi. Tua kipanin tu ciang dong tuu kigo nawn loin Topa Jesu si lenggah tui le khomun tawh phawkna nei hi hang. Biakinn dalna puan a tunglam pan a nuailam dongin phel nih kisuah cihkhiatna pen siangtho mun le siangtho bel mun pen kideihna bangmah khiatna om nawn lo. Leitunga service biakpiaknate khiatna om nawn lo. Tuate khempeuh Topa Jesu hong si ding cih limcinna hi ahih manin Topa Jesu hong sih taktakte tuate kul nawn lo. Minam kidei nawn lo. Judah mi, Gentile mi, Greek mi om lo, numei pasal om lo ci-in ah Paul in a gen pen hi. Tua manin Jesu singlamteh tunga hong sih ding ciangin Pilat mangpa in bang cih ding e? Mawhna nei kei lo khat, Hezo in zong a mawhna mu lo, ken zong a mawhna mu lo, khah ding ka hi a cih ciangin, na khah leh kei ta kumpipa lawm hi kei ni teh. Bang cih ding e? Tua laitakin that o, that o, singlamteh tungah a ci masa pen dawite hi ci hi aw. Mihing hi lo. Amah a sian Day of Atonement ni ahih cianga khuaneuneu pana Judah mite tampi tak hong pai ahih cianga lengla tam lua in a kua hiam kitel lo ahi. Tuate lakah a hong masa pente dawite hi ci kamsang uh in maw? In Topa Jesu a hong sih takteh, singlamteh tungah hong sihte ngaihsun lehang, nang le kei a dinga a lungdam huai mahmah ahi ve. Hong sihna in hong tan ahi ve. Hong suahna in hong tan nai lo. Hong suahna zong lungdam huai mah, a si dinga hong suak. A nuntakna zong lungdam huai mah. A yang a sihna in nang le kei nuntakna hong piak. Tua ciang amah hong thokik. Hong thokik in ah, hih takah en lehang, singlamteh in khiatna a neih dan. Topa Jesu hong sih khit takteh, nambat khatna, na ut hang, na ut lo hang, thokik ding, i nget hi lo, i thum hi lo. Topa Jesu sihna hanga hotkhiatna, thawhkikna. Nambat nihna, hong si ahih mana i mawhna kisik kul, pulak kul, na kisik loh, na pulak loh, mawhna mai lo, a cial nihna. A cial thumna pen Thessaloni masa lian 4 neu 16 le 17 le Korintu masa lian 15 neu 51 panin ah, Topa Jesu hong kumsuk dingin maw, ei vantungah i len tok ni ciangin gupna ngah ing ei cih kitel ding hi. Tua ciangin vantungah tung ding hanga kum 1000 mang dingin i man ciangin a tawntung nuntakna hi ding hi. Topa Jesu in gimna thuak sia mahmah hi. Ama gim thuaknate maw, mawhna hang hi loin ah, ama mawhna hang hi loin nang le kei mawhna hang hi. Midangte le nang le kei in i thuak leh pen kuama aitang hi lo a, eima thuak hi a. Topa Jesu hong sihna pen mi a ding a si, mawhna nei het lo hang si, kilamdang mahmah hi. In gimna pen en zong thuak mahmah hang maw, tu laitak bang kei ka biang khawng, ka khut khawng, ka ban khawng, ka lu khawng hong ki-at bang na meima pawna dim ahi ve. Ahi hang maw, tua sang mailamah thuak zaw lai ding hi hang aw. Na lau na, lau ken aw. Tuate banah lametna nei i hih mana lungnuam taka, ngaklah taka thuak ding hi. John Huss mei tawh a kihal dingin a paikhawmte tawh pawi sim bang ci hi aw. Bang hang hiam cih leh thu um mite khapna hong pia hi in ah, lametna om ahih manin thuak nuam mahmah hi. Sawltak a lian 14, a neu 22 ah en ni maw? Paul zong Judah mite in suang tawh deng lumin a sisa a pai uh. Thu umte in a va pai teh nak kik in, hing kik in, tho kik in. Tua lakah aman bang gen hiam cih leh, gimna nakpi in tampi tak thuak ding hi hang ci lai hi. Tua manin Philippi a lian 1 a neu 29, Paul in i thuakna maw, Topa Jesu hang hi. Jesu i up manin thuak lai ding hi hang. Ahi hang maw, Korintu masa a lian 8 sung ahi na, tu laitaka i thuak gimnate maw, a nung cianga i ngah ding noptuamna tawh ka saikak teh, tu laitaka i thuaknate bangmah thuak tham ka sa kei hi ci ahi ve Paul in. Hih leitunga i thuakte maw cih tham lo hi. Ama hong piak ding letsong tawh i ngaihsut ciangin bangmah gen tham lo hi. In Timote nihna a lian 3 a neu 12 ah, Jesu a um peuhmah in thuak ding hi ci ahi ve. Tun zinglam ciang thuak lai ding hi ve. Hih American kumpipa le Pope in kipawlkhawm a na hong sep ni ciang maw, thongkiatna, dan sumliauna, thongkiatna, thahna i thuak ding mailamah om hi. Ahi hangin lunghimawh ken, a galah lametna om hi. Nuntak tawntungna om hi. Gimna thuakna ah nambat khat, bangzah tak i thuak hang, Jesu thuak zah i thuak ding om lo. Nihna, ei thuakna in Jesu thuakna hong phawksak na hi pan bek hi. Tua manin Johan a lian 10 a neu 28 ah Pasian in hong kham ahi ve. Topa Jesu in khatna, nuntak tawntungna hong pia ding hi. Nihna, kisia ngei nawn lo ding hi uh teh. Thumna, ka khut sung pan maw, tua hun ciang kuaman la zo nawn ken teh, ci hi. Roma a lian 6 sung a neu 23 ah, mawhna thaman in sihna hi a, ahi hang Pasian hong piak letsong in nuntak tawntungna Topa Jesu tungtawn a i ngah ding hi, ci-in hong kham hi. Titu sungah zong Paul in na genin, Titus a lian 1 a neu 2 ah, i nuntak tawntungna pen a zuau lo Pasian in ci maw, leitung a piansak ma-in hong kamkhap khin hi aw. Khamuanhuai maw? Tua mana Johan masa lian 2 a neu 25 bangah, aman nuntak tawntungna, a tawntung nuntakna, nuamtaka nuntakna, nat le sat tawh hi lo, lungkham sinkham hi lo, dawimangpa vut le vai suak khin ahih manin, hong nasak om nawn lo, hong lungkhamsak om nawn lo, hong lausak om nawn lo, nuntakna pen Topan hong kham hi. A zuau lo pan hong kham hi ci ve aw. Lungdam huai maw? Uphuai mahmah, lamethuai mahmah, i thuak dingte thuak ngam ngaphuai lua. Kha Siangtho in hong ompih dingin John Huss te mah bangin a kihal tum dinga theihsa pen pawi sim bang hi. Tua manin Jesu tungah nuam mahmah hi hang. Bang hang hiam cih leh amah bek ei hong honkhia hi. Nuntak tawntungna hong pia hi. Aman ei a ding hong sepsak om a, nang zong na singlamteh hong pua in aw khe a ci om hi aw. Khut zepin Topa Jesu kizui lo hi aw. Nang le kei in zong i kidek, i kidam ding om in maw? I paihkhiat ding om in maw? Kiphatsakna, kiletsakna, huaihamna, mi hazatnate paihkhiat ding om hi aw. I nek i dawn hoih lote zat loh ding om hi aw. Tua manin na singlamteh pua inla ka nung hong zui in ci-in Topan hong sam hi. Jesu hangin, Jesu maw, hih nang le kei hong itna manin hih lai-ah hong suak, hong nungta, hong si, thokik, vantungah pai, hong pai kik dingin ei hong la ding hi. Ngaihsun lecin a nuamhuai dan lamethuai mahmah hi. Isaiah 53 a neu 11 ah bang na gen hiam cih leh, Jesu in gimna thaman mu-in a lungdam ding hi. Amau mawhnate Topa hong puaksak hi. Lungdam ei guai. A za ngai khempeuh Topa hong pia, thupha hong pia henla, na na hopkhiatsak unla, Topa in ama nasemin hong sim hen. Mai Sabbath ciang kimu ni maw?